L'aurais-tu tant aimé, Marcel, ta si douce Provence, si tu l'avais vécue comme moi, aujourd'hui? Là, on reconnaît le poète. Douce Provence, tant aimée, comme moi aujourd'hui. Là, on n'a plus qu'une seule envie, se glisser sous la couette de la poésie. Mais les faits sont têtus, les faits sont ténus, et les faits nous obligent. Tout y est passé, Marcel, tout. Aucun respect. Ne reviens pas, Marcel, reste où tu es. Sensible comme tu l'es, tu vas te foutre à chialer. Mais enfin, cette grande ville tant aimée, ce port, qu'en ont-ils fait? Par quoi tu veux que je commence, Marcel? Par cette belle bâtisse qui était l'Hôtel-Dieu, ou bien par le magnifique jardin de la Villa Balmer, tous les deux sacrifiés sur l'autel du tourisme? À moins que tu préfères parler du marégraphe, point zéro de l'altitude pour tous les écoliers de France, marégraphe qu'ils ont délaissé, abandonné, et qui est devenu depuis le zéro pointé de cette ville impotente qui dilapide son patrimoine au fil des temps. Le bar de la marine est devenu le rendez-vous des bobos. Le ferryboat hésite à traverser le vieux port. Même la bonne mère, dans son nuage de pollution, désespère de voir poindre le moindre début d'une solution. À moi, ça me fend le cœur. Et à toi, ça te fait rien, dit. Ne reviens pas, Marcel. Reste où tu es. Sensible comme tu l'es, tu vas te foutre à chialer. Mais la garrigue, tout de même, ils n'ont pas pu la faire disparaître, dit. La garrigue, parlons-en. 2 survivants font encore de la résistance. Le chêne kermès et la salse pareille. Tu sais, ces plantes qui t'égratignaient les jambes quand tu courais après les bartabelles. Adichas, les cystes, les chèvrefeuilles, les chenets. Adichas, les cigales, leur chant lancinant a presque fini de résonner. Adi ou les pins, quelques années encore, et ils seront tous partis en fumée. La garrigue gémit sous le vent, le climat ne nous laisse le choix qu'entre orage ou canicule. Et puis quand bien même s'il en restait quelque chose, il faudrait s'en débarrasser. Faut bien faire de la place pour que passe le TGV. Ne reviens pas, Marcel, reste où tu es. Sensible comme tu l'es, tu vas te foutre à chialer. Mais alors, dis-moi, les perdreaux, les grives, les garennes, les sangliers, dis. Les sangliers, je ne t'en parlerai guère. Ces idiots défilent pour anéantir le loup, alors que les sangliers viennent jusque sur le Prado manger dans leurs poubelles. Les garennes, tu dis, ah, la belle histoire. Il y a belle lurette qu'on n'en rencontre plus. Tes chers lapins ont comme moi la vue qui baisse. Myxomatose oblige. Pour les perdreaux, c'est les voitures qui s'en sont occupées. Quant aux grives, c'est encore plus grave. Grâce à quelques attardés, elles sèchent sur branches les pattes engluées. Ne reviens pas, Marcel, reste où tu es. Sensible comme tu l'es, tu vas te foutre à chialer. Les faits, peut-être, ténus, certes, mais qu'en dit le poète, dit. Et si le poète avait raison? Ta belle bourgade, nichée sur les coteaux, est devenue cette ville où fleurit le béton. Le chant de ta fontaine et celui des moineaux peu à peu disparaissent sous le cri des klaxons. Tes sentiers caillouteux, sillonnant la campagne où tu croisais parfois calèches et chevaux, se sont couverts d'une couche d'asphalte et vomissent aujourd'hui voitures et motos. L'aurais-tu tant aimé, Marcel, ta si douce Provence, si tu l'avais vécue comme moi aujourd'hui? Mais l'aurais-tu seulement supporté, Marcel, cette Provence, le château de ta mère, au milieu des taudis? Les gouttes de pluie coulaient lentement sur la vitre. Sur ma figure, lentement, coulaient mes larmes. Marcel Pagnol, le château de ma mère.